dihamu helaku dohot burku diari sadarion diari nauli nadingganon nadi hopol debata ulota sadarion huwa kami ulus si Kajang Rabu asa mangulus si Todi mangulus si Badam madihamu helaku pasaribu dohot burukku pola parhitian doon upasatami tuhamuna asa anggiat diodihod debata tangiang tahu juluan narion molohami orang tua muna naboy pola mabuat tangiang do asa tong lenggak kamuna tujulan narion marhite uloson hatop hamuna dililiti ador muna dahil akuda dot hoboruku jadi inarohaku tuhamuna helanami dok borunami ada orang seulos sok kami ni an ulos si Kajang Rabuson asa wedehok kami jo saotik songot dihamuna parmusik nami gabe emang gabe asa baik kamu majo musik boru buha baju siat dasar baik kamu na siat de baik kamu di Dodol. iya baru buah baju jadi ala baru buah baju on amang baru ikone dehonon naron bos marohamu Bariban na sa Jawai, matangis bariban mo, berek kamu, nasa Jawai, bariban na, berek kamu bariban mo no, nasa Jawa, berek kamu, amun samu jay lunay, ay dia bariban na sa Jawai, dia, Buaro, buat kamu tisui.
Awa mangalap biluni hadolikon. Dia bariwana. Asa ulap. Dia bariwana nasa jawai. Awa mangalap. Perwakilan awate. Nahula beda. Ate. Pinasaha ma. Oke. Dok mahatan na bang. Di dok. Ulos se laot tu hamunana dua helado to baru. Di gonggom todi maham todi muma di uloson. Asa tung horasa muna ina mangulahon keluargamu tujulon narion. Adong podaku sidonokku tuho helado to baru. Lenggang maham matong na berkeluargaon. Hamudo na mangulugahon keluargamu na. Ola tangiang do siyak kami. Molotong pilit perdalanan ni keluargamu na. Podan nami mahamuna. Holangon. Unang olo hamuna dimasuki orang ketiga. Songonau bapak muna. Songonau si matuamu pasaribu. Orang ketiga doau di keluargamu. Dang boyau gudang campur tuhamu. Hamudo mangalugahon keluargamu. Ate, suang-songoni naing ituan do layan. Holat tangiang do nabuy silaron na tuhamu. Asa tung sehat-sehata muna mangalugahon keluargamu. Dang boy gudak kami campur tuhamu na. Orang ketiga do kami molo gudak kami masuk tuhamu. Ima ingot tamuna dah helak kuda atau buruk kuda. Ora semahamu boru, ora semahamu hela. Ubas atami ma ulos sika serabon. Asa tung kajang urmuna helakku. Musik. Tuhan atas kainan tubuh sikaru. Tuhan atas kainan tubuh baru. Aduh kau dalam marluga mahamu sisa dasamu mengalului nariko dalam dikoru. Baik mama baik. Tinggal hononmu separuh Aminatu atu Ainung ngarome Rokapni helaku si pasaribui Horas maho Tiur mani bibi Manan bidi abe Marahuta homuse Ayo bang Tuhan hata koinang Tubuh sikoru
hatuami tadi kon hamosoni tua bangala malo boruku masih ada masih ada mahamu masadaroha burju boruku masih madua Dia baru sama asa tata mahoirang borosinaga asa pero iluk ko ba huwag po si maju iluk ko natin doho si ho marede pa enro hurip jadi dison amang hela doho di boruku nang pasaton nami madarhela jadi amang hela neneng si dohonokku madarhelaw namang buano mumon tu paradatan molodong akka ulaw ni hula-hulam sinaga buwan namang maon madarhelaw namang da so tung di buah ko amang tupar jujian damang dah soto kosro aku di hodamang sayang dia ma keluarga muna gabe keluarga na bahagia keluarga si tiruon di jolon ini tua-tua terlumoy may jolon itu hatta da boru kuda gabe jolon masih tiruon mo da boru ingot po dah kida boru di jolok ko na burjo da boru iko tetat bina boru ko jol mana burjo da boru sinagaw na burjo situ tu boru ko alay nang gabagudak ko iko marahaso ho ta do boru ko tang boy torus awdong anammo tangya kumay nang dukoto makila sehat-sehat hamin na tuwa muna si matuam dong ni awa manghila ala na toktong lul boto hamo kana horak sehat do hami amang da do Oktober ko unang lupa hamo toktong babuak kami di tangyang muna asa sehat-sehat kami gajang ngomor muna nami to dilili da dor muna hamo boruku asa terboy hami laho mga olo nak si matua olo Musik. pasahama ulo silaw damang Yang gomagar hero Tuna so jadi hoanmu Tupar jujiani Dunia doa no mataro bonon Yang gomagar hero Naiko hoanmu Tupar ada toni Ingot mari Iya, oke. Ya, masuk mak, pamarai.